إنا أنزلناه في ليلة القدر. Katriem verse, Rabbul Alamin li dir, تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. Dan sa lanwit la, bann anz ek Ar-Rouh desann avek lapermision de zot Rab, an aportan tou bann lord. Dan sa verse la, Allah Rabbul Alamin pe dekrir nou mintnan ki deroule dan sa lanwit la. تنزل الملائكة، تنزل, enn mo arab. Kan nou get li, sa fason ki Rabbul Alamin li finn amenn sa mo la, pe montre nou ki an kantite. Anz pa desann enn, de, trwa. Me anz, kan zot desann, zot desann an kantite lor donia. Kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li dir, إن الملائكة تلك الليلة في الأرض أكثر من عدد الحصى. Sertennman, sa lanwit la, bann anz lor later, plis ki kantite ti kayou, ti ros ki ena lor donia. Nou sey imazinn nou la, nou al Bazalt, kantite makadam ena laba, bann ti kayou. Kantite ki ena dan sak kat kwin de nou Moris. Mintnan nou pe koz dan lemond, Rabbul Alamin fer nou kone ki anz, grander ki zot ete, dimansion ki zot ete, zot pli boukou ki sa bann ti ros la, lor donia dan lanwit de Qadar. E kan nou dir laveni de bann anz, ki vedir sa? Laveni de bann anz, se pe montre nou barakat, pe montre nou trankilite ki sa lanwit la li ena. Bann anz pa desann enn plas ki pena barakat. Bann anz pa desann enn plas ki pena trankilite. E li dir, bann anz desann, والروح فيها, ek osi Ar-Rouh, sa se Al-Jibril. Me la nou dir, be malaika ek Jibril, Jibril deza enn malaika li, li enn anz li. Me parey, Rabbul Alamin, li montre, li donn, vedir li swazir seki li anvi parmi so bann kreatir. Isi, li pe montre nou grander de Jibril. Li enn anz, wi, me finn met li apar. بإذن ربهم, par lord de zot Rab. Bann anz, zot abit lor lesiel. Zot pa desann lor later, zot, exsepte par lord Allah subhanahu wa ta'ala. Jibril, li pa desann koumsa mem, li. Li desann par lord Allah subhanahu wa ta'ala ek lezot bann anz osi. Par exanp, Malak al-Mawt, kan li gagn lord Allah subhanahu wa ta'ala, li desann, li vinn tir rouh de so serviter. بإذن ربهم من كل أمر, avek sak bann lord. Sa bout la, sak bann lord, nou trouv li dan enn lot verse de Koran. Dan Soura Ad-Dukhan, Allah subhanahu wa ta'ala, li explik nou ki li pe rod dir par sak enn bann lord. إنا أنزلناه في ليلة مباركة. Sertennman nou finn desann sa Koran la dan lanwit beni. إنا كنا منذرين. Nou ti bann avertiser. فيها يفرق كل أمر حكيم. Pandan sa lanwit la, sak lord saz et deside. Ibn Abbas, Hassan, Qatada, Ibn Mujahid, zot dir, في ليلة القدر يفصل كل ما في العام المقبل من الأقدار والأرزاق والآجال غير ذلك ويكتب ذلك إلى مثلها إلى العام المقبل. Dan lanwit de Laylatul Qadr, tou bann kiksoz ki pou arive dan lane ki pe vini, lane answit ki pe vini la, alor li et dekrete e li et distinge. So destinasion, so dekre, so provizion, so kantite letan ki li pou viv ek lezot bann kiksoz ankor, tousala li et ekri par bann anz pou seki pou arive dan lezot bann lane. Vedir, dan lanwit de Qadar, destin de bann kiksoz diran lane avenir, li et transfere depi Lawh al-Mahfouz, latablet prezerve, ziska ki bann anz ki ekrir destin. E ladan, ekrir seki pou arive, kisannla ki pou mor, kisannla ki pou gagn bann provizion, e seki pou arive ziska so lafin, parol de Ibn Umar, Abu Malik, Mujahid e Dahhak, e Imam An-Nawawi, rahimahullahu ta'ala, li dir, bann savan finn dir, finn apel li Laylatul Qadr pou seki bann anz ekrir kom destin pou lane ki pe vini, parmi bann provizion ek lamor, kouma Allah subhanahu wa ta'ala li finn mansione dan verse dan Soura Al-Qadr ek dan Soura Dukhan. So signifikasion, se pandan sa lanwit la, Allah montre bann anz seki pou arive. E Allah ordonn bann anz pou fer so travay. e tousala finn et presede par konesans e dekre Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Abbas, li vini, li dir osi, sertennman to kapav trouv enn dimoun marse pe al bazar, e ki so nom finn fini et ekri parmi bann ki pou mor. Donk, tousala li mansione dan lanwit de Laylatul Qadr. Seki pou ariv nou, li vinn inportan pou nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. E li bien inportan pou nou pas par sa de pwin la. Nou pe dir destin ki finn et ekri dan Laylatul Qadr. Ekrir destin, li exis dan de form. Premierman, seki pa kapav modifie e sanze, savedir li insanzab. Seki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn ekrir dan Lawhul Mahfouz, 50 000 bann ane avan lakreasion de lesiel ek later. Sa, li pa sanze sa. Seki Allah Ta'ala finn ekrir, seki pou arive, kan nou pou marye, kan nou pou mor, kan nou pou gagn zanfan, sa Allah Rabbul Alamin finn ekrir. Answit, destin ki modifie, li kapav sanze, sa seki opre de bann anz. Seki bann anz zot ekrir. Seki bann anz zot ekrir, par exanp, kan nou ti ankor dan vant nou mama, ki so rizk. Seki bann anz zot ekrir dan lanwit de Qadr. Li inportan pou nou konpran, seki bann anz ekrir dan lanwit de Qadr, li pa sorti andeor seki Rabbul Alamin li finn ekrir dan sa destin ki 50 000 bann ane avan la. Par exanp, dan lanwit de Qadr, par exanp, ti dekrete nou pou fer enn aksidan, Allah protez nou tou. Nou fer dwa. Kouma nou kone, parmi bann kiksoz ki repous dwa, parmi bann kiksoz ki repous destin, se dwa. Ya Allah, protez mwa kont tou bann maler. Alor, Allah inn protez nou kont sa maler la. Sa dwa li repous destin. Me selman, sa li finn fini mansione dan sa destin ki Rabbul Alamin ti ekrir, ki enn tel bay, li pou fer dwa, Allah pou epargn li par sa maler la. Sa, mo espere li kler. Donk, dan lanwit de Qadr, Allah subhanahu wa ta'ala, li dekret bann kiksoz ki pou arive. Li vinn bien inportan, mwa avek ou, nou sers lebien ki ena dan sa lanwit la, e nou sers osi pou ki proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala.